Yome or Yom? Lapit lang. Bakit? Taga-saan ka ba? Bye na work na mi. Sige. Work well. Ano oras uwi mo? Hi, X. Hi, Birdie. Ay, Pulilan. Di ko alam saan yon. 7 p.m. Buti nga 7 eh, hindi 9. Bulacan, oo. Malapit lang. Hi, Finn. Hi, Finn. Shawi. Hi, Ayuko. Hi, Yellow. Yellow. lang. Hi, Trin. Hi, Trin. Saan mo nakuha yan? Ang alin? Hi, Finn. Shawi. Gusto mo, Edinite. Pwede ba yun? Hi, Richie. Hi, Davy. Hi, Night Fairy. Thank you sa pag-top. Hi, Night Fairy. Shawi po. Oo. Oo, pwede yun. Overtime, di ba? Highway. Bakit way? Hi, Sky. Gulo naman ng ano dito. Wait lang. Ayusin ko. Sana all magulo. Hi, Junior. Pwede naman. Thank you, Ayuko. Chawi. Thank you so much. Thank you, the great angel. Maalat ngayon, inubos ni Jay. Thank you. Thank you so much. Inubos ni Jay, diba? Kagabi kasi, puro siya panalo. Lagi siyang nananalo kagabi. Ala, thank you. 2-star na. Thank you. Saan ko nakikita? Ba't di ko makita ngayon? Ayun. 2-star na. Thank you. Super alat. Si Jay kasi inubos niya. Grabe ba? Nananalo kasi siya kahapon. 5 times, 3 times. Tapos hanggang sa binuksan namin yung pet. Tapos wala na. Di ko alam kailan babalik yon. Thank you so much, the great angel. Pina 2-star mo ako. Hi, Hoodie. Hi, some kid. Wait. Sino to? Hindi ko siya kilala eh. I-reject ko na muna. Hi, BBD. Lalo na Hi, May. Anong tawag doon? Hi, Johnny. Mag-work na si admin ko. Hi, Vet. Hi, Dimple. Hi, Ninong Harvey. Hi, Dot. Hi, Mr. Vin. Hi, Kid. Hi, Birchton. Hi, Jeffrey. Hi, Junard. How are you? Hi, the one that got away. Full naman yung cellphone. Kaso walang internet. Yes. Anong yes? Parang uubuhin ako. Wag sana. Hi, bra. So, friends. Meet again. Yes, you. Yes, you. Hi, JP. Good lunch. What? Hi, A. Shawi. Hi, AJ. Bakit walang internet? Wala lang. Hi, Diego. Thank you. Grabe ba? Ang random. Hi, Luffy. Pag kasi inano ko to, hindi. Ate, line daw kayo ni Ino. Wala man. Sinong Ino ba? Na-reject ko ba? Yun ba yung yung level 13 ba?
Paano ka nakapag-live? Hindi, data. Wala naman kasi ako lagi sa bahay nun, kaya tinanggal na namin yung wifi. Sayang lang. Hindi. Ay, hindi ba? Wala naman invite eh. Hi, Elon. Hindi pa naman ako lag, no? Minsan kasi biglang nag-lag, tas block yung phone, tas babalik lang ako. Hi, Smiley. Teka. Sige lang, AJ. Hi, Diamond. Hi, Yoshio. Ngayon ka lang. So all the friends meet again. Hi, Hawk. Hi, Inger. Wearing all the faces. Inaano mo na naman ako yung show. Binubuli mo na naman ako eh. Hi, Gojira. Thank you. Wearing all the faces. Hi, Boss B. Nilalamig talaga ako. Di pa ako nakainom ng gamot. Good afternoon, Yoshio. Riza, piki kay ni Boss B. Oh, sige.